Kardom kado kabe tuma pansitame lapen chorolo puthot nili video nang kelang pituapot pinia video bang kelalo nang litum thumbnail kelang ban chini po nili kopia video si kabondama lapen nang litum yong si nili channel long akimilang purate subscribe itenoi ason lang mesen a video kelang polong wer japhan tangte a video bang pangcheng lona non maloma kai ki ongdong atum ahem chutun chodang aphan thengen is gas cylinder si ke entity la si gas cylinder abang ilitum chutun chodang aphan en ik bomlo sita labang so ages kopi pen si kaselam lo lapen kopia pot si angnim men tu haglo non ilitum labang so a video long chinipon ikpo kecheng si ke lalo ilitum chutun chodang aphan ke en ages amen la ke LPG puhenlo lapen LPG pu a full form abang ke liquefied petroleum gas puhenlo labangso LPG mate labangso ages kaselam I ke propane lapen butane la pahini pangui si labangso ages kaselam lo sita la pahini a chemical propane lapen butane la tum pahini ta angnim amat si avi la si ilitum kachutun chodang bom ages cylinder abang kilet pen wak dak ason dokok mate kilik ason dokok pulote ages cylinder abang ingbob dak pathek la si ilitum akisung phonang kok pathek la si lahaya kisung ke phophedet ja phansi labangso ages kabonda hut propane lapen butane a chemical ke pangui pen anpar sitame kaprek a chemical ta pangui duntu amen la ke ethyl mar captain lapen labangso ethyl mar captain pu abang angnim ingnim nopik men tu pik an la si ilitum la gas kilik ahut angnim kelong titi ke la ethyl mar captain angnim si ilitum kelong titilo lapen labangso angnim ilitum kelong pen si gas kilik pu ang thek ta kachini iklo la si bangso video bangke lan ik vet po tangte dome thakme kardom